Mas qhov ntawm no zoo siab ntau tag nrho peb ib tsoom kwv tij Hmoob nyob rau hauv lub ntiaj teb thoob plaws qhov txhia qhov chaw, nyob rau lub teb chaws Nyab Laj los yog nyob rau teb chaws Nplog los ib yam nkaus, nyob rau teb chaws Fab Kis los yog teb chaws Amelikas teb los ib yam nkaus. Qhov no hnub no kuv Meej Lis txaus siab yuav rov qab los qhia txog ib hauv tshuaj rau peb cov kwv tij Hmoob nyob hauv Facebook los yog hauv YouTube no. Hais txog ntawm qhov kev cawm seej los yog kev kho mob kho nkeeg los ntawm cov kev uas tub ntxhais los yog cov niam cov txiv los yog tau muaj mob los mus tshwm sim es muaj qee leej qee tus los yog ho tsis paub txog. Qhov kuv hais los no tej zaum nej yuav tsum paub xwb thiab yom. Nej sawv daws muab mloog kuv tham qhov pib mus txog qhov xaus thiaj yuav paub tias yam mob dab tsi thiab dab tsi. Qhov thib ib muab tham qhia rau nej sawv daws hais tias yog ntawm uas cov tshuaj, cov poj niam khub cev los yog cov ntxhais nws khub cev es nws hloov hli tsis zoo, hloov phem phem, tau cov ntshav tsis tshiab no los mas na. Qhov no muaj tshuaj kho tib si, kuv tus kheej los yeej kho tau. Muab tham qhia rau nej tag nrho peb tsoom phooj ywg, leej hlob tus yau los yog cov niam tsev los cov txiv tsev los cov tub cov ntxhais, tseem niaj hnub no tseem yuav sib yuav. Yuav kom niaj hnub muaj tus mob los mus rau sawv daws kho mas nws kuj yuav tsis muaj thiab. Nws kuj yog xuam coob coob los xuam kuj yuav tsis mob thiab. Tab sis cov ib nrab qee leej qee tus nws kuj tau mob, tau tshwm sim los muaj txog cov mob zoo li no. Koj ntsia yog tus ntxhais nws ho muaj ntsis mob daj daj los yog yaug cev tsis zoo, ces peb muab cov tshuaj ntaus cev los rau, ces nws rov qab hloov hli tshiab ces zoo, ces tus ntsej muag neeg rov qab tshiab tuaj ces zoo xwb na. Qhov no puav leej paub tshuaj tib si. Muab qhia rau nej li ntawd, kuv tsis tau tso tsob tshuaj rau no los vam thiab cia siab hais tias nej leej twg mob txog los yog mob raug li no, kuv yuav pab nej thiab yuav qhia tshuaj rau nej coj mus kho rau kom zoo. Nqe thib ob los txog, hais txog ntawm cov poj niam los yog cov ntxhais, los cov txiv neej los tib yam nkaus. Cov tshuaj los tej laus pheej hais tias yog tshuaj hlauv duav, mas muaj ob hom, poj niam los hlauv duav. Tej thaum mas nws hlauv duav ntawm qhov chaw txaj muag, ho ib txhia mas hlauv duav nyob rau ntawm, hais lo lus txaj txaj muag tias hlauv duav no ces nws yog ntxeev hnyuv qhov quav los yog hlauv duav poj niam no ces nej yeej paub heev lawm na, los puav leej yog. Txiv neej los tib yam nkaus. Muaj ib hom ces yog tshav dab los yog raug dab, ces zoo li ntawd xwb, ces saib tus yaig los tus tsawv rau ces nws zoo lawm. Ho muaj ib hom koj yuav tsum tau yog saib yaig ntxiv thiab, ho muab tshuaj rau thiab mas thiaj zoo. Qhov no los puav leej kho tau tib si. Tsob tshuaj los puav leej tsis tso rau hauv no, tiam sis kuv vam thiab cia siab hais tias yog nej leej twg nyiam txog los yog mob raug tus xav hej kas zoo li no, kuv kho tau tib si, puav leej muaj tshuaj kho tib si. Kuv muab xav los txog, ho yeej tsis muab tham qhia rau sawv daws cia, nyob tsam tus tsis paub ces ho yuav tsis paub, ho tus paub mas twb siv, niaj hnub siv xib mwb siv los yog twb tsis tau yuav nrhiav txiv neeb los yog txiv tshuaj, nws kuj kho tau nws tsev lawm. Puav leej zoo tus no. Ces kuv hais li no, hais rau cov hais tias ib yam li tsam yog cov tub hluas los yog ntxhais hluas los muaj qee leej qee tus, cov laus kiag los nws twb tsis paub txog thiab. Mas qhov no thiaj muab tham qhia tso rau hauv YouTube no los Facebook no. Leej twg ho txais tau saib los yog ho pom kuv qhov video no, nej kuj muab share nej cov phooj cov ywg los cov me tub me nyuam. Kuv tus npawb xov tooj kuv twb tso rau hauv no lawm, nej tshawb yeej pom kawg. Hu rau kuv txhua txhua vib nas this txhua xuab moos, yuav tsum tau txais nej sawv daws cov phooj ywg, yuav tsum qhia kom tau raws nej lub siab xav los yog nej lub siab nyiam xwb. Tus ho tsis raug mob los haj yam zoo, tus hais tias ho tau raug cov mob li kuv hais los no, los kuv yeej txaus siab los qhia cov tshuaj pub rau nej coj mus siv seb pom ntxim thiab. Yuav kom ntxim txhua leej txhua tus, ces nws kuj yuav tsis paub tau tias yuav ntxim los tsis ntxim. Tiam sis yog mob tseem tseem ceeb yog hais li kuv hais no xwb, mas nws yuav tsum raug xwb. Yeej kho tau coob coob leej ntau tus los lawm, tab tes kho puag thaum kuv tseem hluas hnub nyoog 15 xyoos los txog tav no, muab rau nyuam qhuav xav yog ib leeg hais ob leeg xwb, ua li cas coob puav leej zoo tib si. Muaj qee tus mob, cov txiv neej mob kiag xwb los tseem hnav lub tiab lawm xwb thiab, nws hlauv hnyuv lawm ne yom, ces tsis zoo hnav lub ris liv los ris xab liv, lub ris luv lawm, ces ntxhib ntxhib, ces nws hnav tsis tau, ces muab tshuaj rau los puav leej zoo tib si. Kho los txog tus tib neeg mus rau tus tsiaj tib si, tsiaj ntxeev hnyuv lawm, muab cov tshuaj no los yeej zoo tib yam nkaus, nyuj los ib yam nkaus, twm los ib yam nkaus. Qhov no thiaj muab qhia rau ib tsoom kwv tij Hmoob, cov phooj cov ywg nyob rau hauv YouTube hauv no, leej twg ho tau hnov tau pom lawm los haj yam zoo. Muaj qee leej qee tus tej zaum twb ho tsis tau paub hais tias kuv paub thiab, los muab tso rau hauv no, leej twg ho tshawb tau los yog ho tau mloog kuv cov lus no, muaj phooj ywg los mab sua los yog kwv tij qhov twg muaj mob, nej yeej meem share mus rau, muab kuv tus npawb xov tooj no rau, yuav tsum qhia tau tshuaj rau nej kho xwb. Qhov no yog ib qho kev cawm seej los yog paub lawm yuav tsum qhia rau nej sawv daws. Tiam sis cov tshuaj niaj hnub nim no tseem pheej siv qee, ces thiaj tsis muab tso rau hauv no xwb. Tus twg hais tias raug mob zoo li hom mob no, txhob ua siab deb, hu xov tooj rau kuv, kuv yuav qhia tau pab nws kho nws tus kheej xwb thiab. Vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav tsum ntsib kev noj qab nyob zoo, noj dab haus huv txais tos lub xyoo 2022 no xwb thiab. Ua tsaug tag nrho peb kuv ib tsoom phooj ywg nyob hauv YouTube no. Nej tau pom lawm, thov nej pab txhawb nqa thiab, kuv los yuav tsum pab nej thiab. Ntshe nej tsis muaj tus mob zoo li no, tus hej kas zoo no xwb, muaj mob li no kuv yuav tsum kho pab nej rau kom zoo. Ua tsaug ntau.